siyasho siyaduma ani duma seliyaduma izulu lakumahleko lebele ngisadumba elindindizela unjalo ke Makakamela unjalo ke Msakandaba khula ke Nkonyana yeNdlovu khula ke Jayeli namandla ingani uyahlala umhlandla ufele ayakusongela ngebesizwana banemanga basongela ke wena Makakamela Thuma ke Msakandaba ingani bayakufa mawuqhamuka usangesincingo ayakusaba bayakwelela besizwana wasake Makakamela kwasake Jayeli namandla ayethe wena waphakathi wena ungangesintaba wena ungangaluhle khula ke Msakandaba halala wena wekunene akube kuhle iyabekwa inkosi kutelwa inkosi iyadalwa wena wekunene inkosi idala inkosi khamu uqala khamu lufuthu uqala lufuthu sigebengu sigebengu akube kuhle wena wekunene ayethe Baba mhlonhlo emathole siyathi waphasi kwamuzona ngezinto babalekela wona usimene uyayivela wona langa lashona wona langa Ingopel,
Chayon, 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 Yanun, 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 where's your man? I'm phone my tag you come and live in the Abala. The Avanza Lamito was a neighbor. I know Kautuan and Smith and Mackay. Where's the Wapel of Adro?
Yes, sir.